Tere kallid tennisõbrad, kes te olete sattunud kuulama Matšpalli podcasti. Järjekordne episood siis järjekordse külalisega on eetris saatejuhid nagu ikka Gunnar Leheste ja Riho Kallus. Tervist! Ja oleme nendele palunud siia laua taha täna kolmandaks Märten Tamla, Eesti Billie Jean King Cup koondise kapteni. Tere! Kas endal ei lähe keel sõlme, kui ei pea ütlema, et Billie Jean King Cup koondise liikmed, lähme nüüd? Ma arvan, et sellega ei ole veel mitte keegi ära harjunud, et süke, isegi mitte Billie Jean ise. Et kui me nüüd seal Leedus Billie Jean King Cupi võistlusel olime, siis meil oli au kohtuda Billie Jeani endaga. Ja üks tema esimesi lauseid oli, kus ta hakkas seda võistluse nimetust ütlema, ütles, et mina siiamaani ei suuda sellega ära harjuda. Aga äkki saame Billie Jeaniga kokkuleppe, et muudame tagasi? See Fed Cup tuleb üle ulta niikuinii, ma arvan. Jaa, see põhimõtteliselt kasutavad kõik ikka seda Fed Cupi siiamaani. Et see, Billie Jean, see kuidagi see ei ole keelepärane üldse, keele järgi. Aga kuidas Billie Jeaniga kohtumine siis läks, mis seal veel toimus? Billie Jeaniga kohtumine oli põnev iseenesest, et tegu on ikkagi väga suure inimesega, suure kasvult on ta väike siiski. Aga ma pean silmas siis, mis tema saavutusi ja mis ta eelkõige naiste tennise jaoks ja naiste spordi jaoks ju teinud on, et põnev oli temaga vestelda seal, peaaegu pool tundi sai meie võistkond temaga tegelikult vestelda ja ta tundis väga huvi, mis meie tüdrukud arvavad turniirist, aga samuti oli ta võib-olla isegi rohkem huvitatud, et mis on tüdrukute plaan peale tennisekarjääri. Ja tema nagu mõttekäik selle taustal oli siis see, et kui sul on tulevikuplaanid selged ja elu väljaspool väljakud tenniseväljakute asjad korras, et siis sul ka tennisemäng tuleb paremini välja, et sa saad rahulikumalt tennisele keskenduda. Ja loomulikult ta oma seda mantrat tagus ka meile seal kõvasti ikkagi, et naiste spordi ja naiste tennisest tuleb seista, aga jah, suur au ja tõesti põnev jutuajamine oli. Kas see toimus kuskil õhtusöögilauas? See toimus meil tegelikult lõunasöögilauas üldse, aga võistlust, meil oli vaba päev sellel päeval, meil matši polnud ja siis meil organiseeriti temaga eraldi kokkusaamine. Aga mis puhul ta just sinna sattus, Leetu? Oli seal mingi seos kuidagi või? No jah, ega ma nüüd tean ju ainult seda, mis tema meile rääkis, on ju, et Billie Jean, et ta käibki ta väitis, et ta üritab käia kõik grupid läbi aastad, nüüd lähima paari aasta jooksul kõik kvalifikatsioonigrupid. Vilniuse valis ta esimesena nendest siis madalamate liiga gruppides sellepärast, et tema elukaaslane, minu teada, vist ei ole abikaasa, tema elukaaslane, kas vanemad või vanevanemad on pärit Leedust, lausa Vilniusest, nii et see ütles, et mul on hea põhjus nüüd siis tulla Vilniust külastama ja kuna samal ajal toimub siin siis üks kvalifikatsioonigrupp. No lähme siis tulemuste juurde ka. Eesti jäi püsima oma liigasse, teise grupi Euroopa Aafrika tsoon, jäime püsima juba pärast loosimist. Sattusime 3. gruppi, oli selge, et kui 4. grupist suudad hoiduda, siis väljalangemise ohtu ei ole. Alustasime Makedoonia vastu, tuli kahjuks vastu võtta 1-2 kaotus, favoriit Horvaatialt 0-3 ja siis mängisime edasi kohamänge, tuli meil siis Kosovot võita 3-0 ja Bosnia-Hertsegoviinat 2-1. Võib-olla enne kui me lähme detaili iga päeva sisse, et sinu üldisem võib-olla järeldus sellest turniirist, et kuidas me hakkama saime või hakkama ei saanud? Ma arvan suures piires tegelikult, kui kogu turniir kokku võtta, ma arvan võistkonnale võib indeks panna 4. Selles mõttes, et oli teada, et kui Horvaatiaga ühte gruppi sattuda, siis Horvaatia oli teistest võistkondadest nagu tugevam, et nende vastu igal juhul läheb väga raskeks. Ja
teised võistkonnad olid kõik vähemalt paberi peal võidetavad ja see, et me Põhja-Makedooniale kaotasime, alguses oli küll väga valus, ütleme, tundus, et nagu tõeline pettumus, aga vaadates seal pärast hilisemaid mänge, siis tegelikult Põhja-Makedoonia oli päris tugev võistkond, et nad näitasid hambaid seal kõigile ja saidki lõpuks ainult ühe kaotuse ju ainult Horvaatiale. Alustasime, kui me juba Makedoonias oleme, et kas Kaia kaotus kahes tasavägises setis oli pigem halb üllatus? No lootsime loomulikult, et Kaia selle mängu võidaks. Liina Gjortšeska, VTA 219 tol hetkel siis. Jah, lootus oli muidugi, et Kaia võidab selle mängu, aga Kaia kindlasti ei olnud oma parimas vormis hetkel, ta ei olnud ju võistelnud see aasta, viimati võistles Austraalia lahtistel, ei olnud ka liiga palju trenni teinud. Omad võimalused seal mängus oli, Kaial oli sett-pall tegelikult tema vastu. Aga ütleme, see väljaku kate sobis sellele Grotšeskale tegelikult väga-väga hästi ja ta mängis suurepärast tennist kogu turniiri vältel ja kaasa arvatud Kaia vastu, et seal mõni punkt siia-sinna, see oleks võinud ka meie poole see mäng tulla, ei tea, mis siis edasi seal paarismängus küll saanud oleks, aga ei, see oli põnev mäng ja ma ütlen, et nii mina kui seal hiljem rääkides Põhja-Makedoonia treeneriga tegelikult oli suhteliselt kõrgetasemeline mäng, aga jah, kahjuks võib-olla seal ütleme määras lõpuks ka see, et kui juba teise seti lõpp oli juba seal üle minu mälu järgi peaaegu 2 tundi juba mängitud, et Kaia 38-aastasena ja hetkel ma ütlen, et ei olnud parima võistlusvormi juures, et siis hakkas tal natuke ikkagi seal väsimus juba siit-sealt tunda andma, et see ilmselt sai lõpuks määravaks. 6-7, 4-6, enne seda oli siis Jelena Malõgina alistanud 6-1, 6-3, Magdalena Stoilkovska, vist on tegemist nooremapoolse mängijaga, kes alles oma esimesi samme teeb. Ta nii noor ei olegi tegelikult. Ma siin paberi pealt saan vaadata, ta on tegelikult 96 sündinud, et ta nii noor ei olegi. Aga VTA 1127. Jah, ja see tema ranking oli tegelikult selles mõttes nagu üllatav, et ütleme, Leena mängis korraliku mängu, oli kindlalt parem vastasest. Ja see oli ka põhjus, miks ütleme, kui seal pärast paarismängu läksime mängima, et tundus, et kui tema peale mängida, et siis me võiksime olla favoriidid või peaksime favoriidid olema. Aga tüdruk mängis, naisterahvas mängis tõesti hea mängu, mingitel hetkedel kindlasti oli tal ka õnne palju või vastastel õnne palju. Ja pärast, mida mäng edasi, tegelikult ta mängis väga korralikku mänge seal veel pärast, et seal ma küll kõiki tulemusi peast ei mäleta, aga ma tean, et ta võitis seal päris mitu mängu veel tegelikult pärast, et selles mõttes ta oli niisugune salakaval vastane, kelle ranking tegelikult nagu ei näidanud tema õiget taset, kui päris aus olla. Ja paarismängus siis Kanepi ja Ingrid Niil vist tuleb öelda inglise keeles. Ja samad vastased, kes üksikmängus Jelenal ja Kaial ja 3-6, 2-6. Räägi, mis seal paarismängus, kuidas see välja nägi, et meil siin telepilte siia poole ei jõudnud? Mul ei meeldi kunagi nagu vabandada peale mängu või tuua mingid põhjusid, et küll mis iganes, et olgu see, et õnne ei olnud või kohtuniku viga või midagi. Aga see oli tõesti üks mängudest, kus meil oli mängus 6 otsustavat punkti. Ja kui võtta, et otsustav punkt on justkui nagu mündivise, et siis ju võiks vähemalt 1-6 võiks ju nagu õigesti minna kulli ja kirjaga, aga me kaotasime 6 otsustavat punkti, ehk siis otsustavat punkti 6-0. Ja tegelikult sinna see mäng läkski, 6-3, 6-2 või oli 6-2, 6-3 ja oleks need nii-öelda otsustavad punktid olnud kas või 4-2 oleks see mänguseis hoopis midagi muud olnud. Jälle, müts maha just selle sama Stoilkovska ees, otsustavad punktid mängis uskumatuid punkte, uskumatuid lööke sooritas otsustavatel punktidel. Võib isegi öelda, et mitte võib öelda, vaid oligi seal paar tükki täitsa niimoodi, et ta oli täiesti positsioonist meie tüdrukute poolt välja mängitud ja sooritas täiesti, ma ei tea, selja tagant ühe käega, ühe palli lõigi selja tagant ühe käega, seal tõstis Kaiast üle, täitsa uskumatu. Ja nii
nii see mäng läks, et mõnikord sport on selline, et nii-öelda kõik pallid kukkusid meie poole maha ja nii ta jäi. Kuidas Kaial ja Ingridil omavahel koostöö väljakul sujus, kuidas nad? Ja, no see oli võib-olla, ütleme, kui Kaia puhul, ütleme seal see, ta mängis nii-öelda enam-vähem oma taseme, see, mis ta tase praegu on, et 3 mängu, mis ta mängis, kõik enam-vähem võrdsel tasemel. Aga Ingridi see esimene mäng võib-olla oli ka natuke toores, et ega ta ise ka ei teadnud, mis tasemel ta on, tema viimane võistlusmäng oli üldse oktoobris, on ju, isegi septembri lõpp, kui ma õigesti oktoober. Et tegi mõned, oli näha, et tulid mõned sellised vead sisse, mis on puhtalt võistluskogemus puudumise pärast, on ju. Aga ei, see ei ole põhjus, miks me selle mängu kaotasime, et Ingridil nii-öelda ei olnud oma parimas, et seal ikkagi vastased olid tublid. Aga Ingridi Kaia koostöö sobis tegelikult hästi, kõik tegelikult nii-öelda mängustiilide poolest, see oli ka põhjus, miks nad omavahel ju mängima sai pandud, et võistkonnaga koos ju arutasime ja et Kaia lööb tagajoonelt palli kõvasti, Ingrid on võrgus hästi aktiivne, see andis Ingridile palju võimalusi vahel käia, palju palle võrgust ära noppida, mida ta ka tegi aga näiteks seal tuleb meelde, see oli esimene sett, kui ma õigesti mäletan, kas oli 2-2 või 3-3, kus Ingrid läks vahele, otsusta punkt jälle. Ingrid läks vahele, Kaia lõi tagajoonelt tugevalt ees käe sellele Stoilkovskale. Ingrid läks vahele, lõi teisele vastase mängijale peale, sealt tuli veel pall tagasi, Ingrid lõi uuesti peale, pall tagasi, tripsust üle. Ja ei olegi midagi teha, punkt läinud ja game läinud on ju. Et niimoodi ja see põhimõtteliselt iseloomustaski kogu mängu, et nagu ma enne ütlesin, et ma vabandusi ei tahaks tuua, siis ma loodan, et siukest ebaõnnega mängu, nagu ma enam kunagi nägema oma elus ei pea tõesti. No kui me Ingridist juba räägime, ega Ingrid ju turniiril tulles tegi päris julge avalduse, just oma tervislikku seisundit avas ka laiale maailmale seal Behind the Racket portaalis, mis mina jälgin selle Instagrami kontot, aga tal on vist veebisait ka, ütles, et tal on siis autoimmuunne artriitiline seisund, mida nimetatakse ankyloseerivaks spondüliidiks. Ma arvan, et meist keegi polnud sellist terminit varem kuulnud. Korda palun, Gunnar, korra. Autoimmuunne kui ma jätan selle pooleli. Aga palju see nagu jutuks tuli ja palju sa tead, mis sellest nüüd edasi saab, kas sellega saab tennisekarjääri jätkata? Ka minu jaoks see kõik, mis sa praegu ütlesid, oli kõik võõrsõnad. Autoimmuun on ainuke, millest ma aru sain. Ja artriit võib-olla ka. Aga ma tean nüüd nii palju, kui ma Ingridiga rääkisin seal, et tegelikult on tal ju see haigus olnud siis juba ammu. See on põhjus, miks ta üksikmängu mängimise lõpetas üldse. Et sellepärast ta mängib ainult paarismängu. Ja põhimõtteliselt ta saab ikkagi tehes iga päev harjutusi, nii-öelda füsioteraapia harjutusi, ta saab sportlaskarjääri jätkata, kui kaua ei tea. See on ravimatu haigus. Ja see avaldubki siis tavaliselt ma sain siis aru, avaldubki selles, et selgroolülide seal kuidagi ei püsi paigal või ei ole piisavalt tugevad või ühesõnaga kuidagi seal selgroole see põhiline avaldumine pidi olema, kui ma õigesti aru sain. Et väga keeruline juhtum, jah, aga inimesele tennis meeldib ja mis meeldib, tegelikult on ta ka ikkagi ju maailma mõistes paarismängus väga edukas mängija, nii et ta vähemalt ütles, et nii kaua, kui ta ilma valudeta saab mängida ja nii kaua, kui tal ka tuleviku mõistesse tema nii-öelda tervist veel ei ohusta, siis nii kaua ta ka jätkab. No teine päev, teine matš ja Horvaatia oma staarid ikka jättis koju, jah? Horvaatial need staarid olid mõlemad kohal tegelikult. Oli Donna Vekic oli üles antud ja Petra Martic oli üles antud. Mõlemad olid kohal. Nad rohkem olid plaksutiim või? Nad olid rohkem plaksutiim, koha peal saime teada, et Donna Vekic oli tegelikult vigastatud ja Petra Marticil oli ka mingi väike vigastus, aga ta oli meie vastu paarismänguks tegelikult üles antud. Et see näitab, et
hiljem rääkisin seal Horvaatia kaptenitega, et kapteni abitreeneriga, et nad arvasid, et kuna meil on Kaia võistkonnas, et tõenäoliselt läheb paarismängu peale. Kahjuks ei läinud, Kaial oli seal ka settpall selles mängus. Horvaatia siis nii-öelda 3. numbri vastu. Antonio, mis ta oli, Rusic vist oli? Rusic, jah, 210. Ja siis võeti Martic nii-öelda sellest paarismängust ka maha, et ma tean, Martic on väga tugev paarismängija, et seal oleks ilmselt, isegi kui ma oleks 1-1 saanud, oleks see paarismäng ikkagi väga keeruliseks läinud, aga nagu näitas eelmine mäng ja eriti kui on otsustava punktiga, seal on Põhja-Makedooniaga mäng, eks, et kui on otsustava punktiga, siis kunagi ei tea, on seal paarismängus, mis võib juhtuda, aga jah, et 3-0 Horvaatiaga, 0-3. Lea Boskovits 217 ja Antonio Rusic, nagu öeldud, 210. Malõgina kaotas Boskovitsile 2-6, 3-6 ja Kanepi Rusicile 4-6, 6-7. Millised need mängud välja nägid? No ma alustan võib-olla Leena mängust, ta mängis esimesena, et kohe algusest oli, ütleme, see võib-olla ongi, mis teeb Leena nagu elu raskeks, et selle maailma 200 on ju kohe nii-öelda ammustas läbi, et Leena on meil pisikest kasvu, proovis seal tempo peale panna kohe ja kui ei saanud, kui Leena suutis suruda, siis nii-öelda lõi vindiga palli Leenale kõrgele üle õla, kust on jälle Leenal raske midagi edasi teha, et nii hästi kasutas kohe ära seda Leena nii-öelda füüsilisi miinuseid siis või? Et või füüsilisi eeldusi Leena vastu on ju, et seal oli, kuigi mängu oli, punktid olid pikad ja kõik, siis oli tegelikult nagu vastane ikkagi suhteliselt pigem kontrollis seda mängu. Korra tekkis seal võimalus teises setis oli vastane, oli 2-1 ees, Leena seal 40-15, veel üks gamepall kahjuks ei saanud kätte, siis oli 3-1 Leenal gamepall, mida jälle ei saanud kätte, 4-1 vastane ees ja siis tegelikult peale seda oli jälle läks game'is on ju, aga niimoodi ei saa võtta, et see nagu ütleks jalgpallis, et vastane oli 3-0 ees ja peale seda mängisime 4-1, et siis peale seda 1-1, et see ei ole nagu on ju, aga et mäng oli hea, aga üks, seal oli taseme vahe oli näha ja et vastane oli tugevam. Ja Kaia Rusic oli, me pärast naljatades, või seal pingi peal Kaiaga ka rääkisime naljatades, et see oli, kutsusime seda raketitenniseks, et Leedu seal need väljakud mängisime siseväljakutel, kõvakattega väljakul, pigem siuke suhteliselt kiire põrkega väljak ja pallid olid sellised, mis põrkavad hästi madalale. Olid küll US Openi pallid, aga mingil põhjusel nad põrkasid hästi madalalt. Ja käis palli Kaia ja siis, mis ta see vastase nimi oli, Rusic. Kaiale meeldib kõvasti lüüa, me teame seda, Rusicile meeldis ka kõvasti lüüa, nii et käis üks kõva palli tagumine ja andmine ja päris sellised kihvtid, lahedad punktid olid, et siuke 5 lööki, 6 lööki oli tavaline, aga oli ka selliseid 12-15 löögiseid punkte, kus põhimõtteliselt mõlemad lõid täiesti jõust. Väga tihti löödi ka keskele seda palli, kuna lihtsalt suudeti nii madalalt ja teravalt lüüa palli, aga oli kihvt mäng, jah. Võib-olla jällegi seal andiski lõpuks, miks see mäng vastase poole läks, et tema on neid võistlusmänge mänginud kogu aeg ja Kaia ei ole, on ju, et siis seal otsustavatel hetkedel võib-olla Kaia natuke tõmbas tagasi või tõmbas krampi ennast, on ju, aga oli jah, kihvt mäng oli. Ja paarismäng mängiti siis ka Nudi ja Rahnel 2-6, 6-4, 4-10 ehk siis ühe seti võitsid ja otsustava peale. Jaa, seal muidugi pingeid enam ei olnud, selles mõttes, et oli teada, et Horvaatia on matši võitnud. Tüdrukud mängisid, korraliku mängu mängisid. Laura Rahnel on, Nudi on ennast varem paarismängus tegelikult tõestanud, et ta suudab korralikult mängida. Laura eelmine aasta näitas, et ta paarismängus on väga, väga tubli, et tal on väga head refleksid võrgus, liigub õigesti, tõrjub hästi. Võib-olla serv on kõige selline nõrgem, mis seal võrreldes sellel tasemel nagu tunda annab, et Laura serv jääb alla.
aga tüdrukud mängisid korraliku mängu, noh, tundsid ennast vabalt, mängisid julgelt nii nagu peab. Jah, kahjuks tiebreak läks vastastele, aga noh, nagu ma ütlesin, see mäng eriti midagi ei lugenud. Võib-olla veel niisugune vahemärkus, et seal Mailen oli natuke seal haigeks meil jäänud tegelikult ja enne turniiri ja juba tundis ennast paremini, ise soovis mängida seda ja proovida, et kuna noh, see mäng midagi ei lugenud, et proovib, kuidas tervis on, aga peale seda mängu läks tal tervis täitsa tegelikult, jäi veel rohkem haigeks, nii et peale seda mängu tegelikult pidime Maileni kujuldusse saatma, et ta seal ülejäänud võistkonnaga koos ei oleks haigena. Siis oli teil 2 päeva pausi või? Siis meil oli 2 päeva pausi, esimene paus tuli sellest, et olime 3. alagrupis, kuna siis nii-öelda alagrupis 3. mängu meil ei olnud. Ja loosi tahtel tuli siis veel teine päev pausi otsa seal, kui oli nii-öelda siis koha peale play-offide mängud ka. Eesti-Kosovo 3-0, Jelenal 6-0, 6-0, 18-aastase Morina või Morina, kuidas teda hääldatakse, vastu ja no sellest mängust vist palju rääkida ei ole, et tundub nagu jõudemonstratsioon. Seal väga jah, rääkida ei olnud, et seal see Kosovo noor tüdruk anti talle võimalus mängida, aga seal tasemevahe oli päris suur, et seal ei olnudki, jah. Seal oli pigem selles mõttes Leena tubli, et no seal oli ruttu aru saada peale juba, ütleme, 3 game oli aru saada, et Leena peaks selle mängu väga kindlalt võitma. Et seal nii-öelda ülesenne oli Leenal oli mängu ajal see, et suudaks keskenduda ja fookuses püsida kogu mängu, et lihtne on kaotada, tähelepanu kaotada, on ja kui sul näed, et sul vastan nii palju nõrgem on ja sellega vähemalt sai Leena nagu hakkama, et tubli, et suutis ka siukses väikses mängus endal nagu ülesande püstitada, et 6-0 võita ei ole kunagi lihtne. Kaia siis sellise mängijaga Rushiti 800 pluss tema edetabeli koht ja 6-2, 3-6, 6-3 võit. Seal oli mängu rohkem. Jälle väga tegelikult oli kiht mäng. See Arlinda Rushiti tegelikult tema ranking jälle ei peegelda tema õiget kohta. Ma tean, eelmine aasta ta oli kuskil 300-400 juures, kui ta Fed Cupil mängis. Mis põhjusel tal praegu ranking langenud on, ma ei tea, kas ta on äkki vigastatud olnud. Aga ta lööb palli hästi lamedalt, talle jälle sobis väga hästi see madal põrge. Jälle nii-öelda raketitennis, nagu ma enne ütlesin, oli. Selle vastasega, mis oli võib-olla natukene lihtsam, oli see, et temale ei sobinud, kui Kaia suutis, siis ta proovis selle palli vahest aeg-ajalt niimoodi kõrgemale tõmmata, et siis need kõrgemad pallid, õlakõrgused pallid sellel vastasel ei sobinud, noh eelmisel vastasel Horvaatial sellel mängil ei olnud vahet. Et vähemalt oli nii-öelda lihtsam nagu mänguplaani teha või taktikat. Oli hea mäng ja Kaia esimest seti võitis suhteliselt kindlalt, Kaia alustas väga-väga hästi. Ma ei ole statistikat näinud, aga ma ei mäleta palju ta selle esimene sett ässasid lõi. Ma pakun 7-8 ässa võis esimene sett lüüa Kaia, et oma servid võitis väga kindlalt. Ja siis järsku teine sett vastane ilmselgelt tõstis oma taset. Hakkas väga palju vinnereid lööma, hakkas väga hästi tõrjuma. Ja tegelikult isegi tundus, et mäng on nagu vastase poole minemas, et seis oli teise seti viis vastane, 3-2 oli otsustavas ees Rushiti ja gamepall ka veel. Ja Kaia suutis sealt seisust välja tulla ja võidelda ja ütles veel niisuguse kihvti lause seal, kui 4-3 ette läks, et kuidagi seal poolte vahetus ütlesin talle, et hea võitlus, et tubli, et need 2 rasket game'i võitsid, 3-2 oli taga, eks vastasel gamepall, et 4-3, et pagan, et kui ei oleks võistkonna võistlus, et siis vist muidu enam niimoodi ei võistleks, et kuna on kogu võistkonna eest, et siis võistlen lõpuni. Kuule, aga siis võib öelda, et tekkis tennisisu tuli tagasi või? Selle mänguga küll, jah. Ma ei tea, kuidas tal nüüd peale, ma tean, ta nüüd just kaotas eile, aga selle mänguga oli küll, jah, et ta seal peale mängu ütles, et oleks selle mängu kaotanud, siis ta poleks järgmisele võistlusele läinud, aga et kuna selle võitis, siis läks sinna nüüd Sveitsi võistlema, et jah. No kui me Kaia juures juba oleme, siis me rääkisime ka enne turniiri natuke telefonis, et kuidas see Kaia kaasamine üldse käis, et mitu aastat pole ju tulnud erinevatel põhjustel, et nüüd tuli siis initsiatiiv sinu poolt, ma saan aru, kutsuda. Jah, no ei, ma tegelikult eelmine aasta talle ka helistasin ja ta eelmine aasta nii-öelda
mõtles, kas tuleb või ei tule, aga täitsa iseenesest arusaadavatel põhjustel, et ta eelmine aasta mängis täistuuri veel ja tema vanuses iga võistlus tegelikult ju kurnab keha päris kõvasti, on ju. Et eelmine aasta tal kindlasti ei olnud ka mänge vaja, on ju, et ta oli kõvasti mänginud, et see aasta peamine põhjus oli jah see, et ta nii-öelda saab ka siin, sai nii-öelda mingid proovimängud endale, et vaadata, mis tasemel ta hetkel üldse on. Et kas mängib veel edasi või ei mängi. Nii-öelda kas üldse võistleb edasi või ei võistle, aga no vähemalt tundus, et Kaia tuju oli hea ja nende mängude ajal ja ütles, et tahab ikkagi veel proovida, nii kaua kui ta veel Grand Slamide kas või kvalisse peale saab, et nii kaua ta veel tennist edasi mängib. Kui palju sul või suhtluses ka tenniseliiduga oli kuklas ikkagi see, no ütleme, väikest viisi skandaal, mis eelmisel aastal lahvatas seoses Kaia paarismängu partneriga, kes oli venelanna ja sõda tol hetkel juba käis, et kas see taustal sind ka kuidagi pani kõhklema, kas kutsuda või mitte? No, ausalt öeldes need asjad on ju tegelikult selgeks räägitud, et see Kaia, kui ta vene rahvusest venelasega tähendab koos mängis paari, et siis sellel hetkel tegelikult mitte, et see õigustaks kuidagi, aga neid reegleid ei olnud ju vastu võetud veel, et ei tohi mängida. Eks ta ütles mulle tegelikult seal natuke sai seda räägitud ka, et eks ta natuke läks paanikasse ka, et ta mängis ja siis nii-öelda ajakirjandus lendas talle peale igalt poolt, et eks ta natuke läks paanikasse selle oma vastustega ka, on ju, et noh, et nüüd ta teab, nüüd ta enam ei mängi ja et noh, mis tehtud, see tehtud, ega seda enam ümber pöörata ei saa, on ju, aga et ma usun, et peale seda nagu tenniseliit iseenesest ju võttis õiged käigud ja sammud vastu, on ju, et see loodame, et sellist asja enam ei juhtu. Okei, see kolmas paarismäng ka, see oli nüüd mitu minutit pikem oli kui see Malõgina mäng, 4 minutit pikem, ehk siis Malõgina mäng kestis 39 minutit, Neel Rahnel ja Prochi Lekai kestis 43 minutit, et ka seal oli ka tasemevahe, jah? Et ausalt öeldes väga ei mäletagi seda mängu enam, et kuna see oli ka nii ühepoolne mäng, ma isegi ei mäleta, mis see seis oli kausel, 6-0, 6-1 äkki või? Jaa, 6-1, 6-0, jah. 6-1, 6-0, jah, et isegi väga jah, seal jällegi see meie ütleme Lekačta kohta, minu arust need horvaatlased ise ütlevad Lekačta kohta. See on tegelikult kunagi mängis isegi korralikult, aga ta on juba ammu nii-öelda võistlusspordi lõpetanud ja teine number noor tütarlaps, noh, tema tasemevahe võrreldes seal nii Laura kui Leenaga oli väga suur, et seal jah, ei tekkinud isegi nagu mängu, et ei ole tõesti millestki isegi rääkida väga. Mäng siis Bosnia-Hertsegoviinaga ja esimesena oli võistlustules Laura Rahnel meil ja 4-6, 4-6 maailma edetabelis 845. kohal asunud Suana kuidas see nüüd öelda, Tukakovic. Aga 4-6, 4-6, kuidas Laura hakkama sai? Mul on hea meel, et Laura selle mängu mängida sai esiteks, et sai oma nii-öelda üksikmängu risset kätte, et väristas kõvasti alguses või mitte väristas, narveeris kõvasti alguses, aga tuli tegelikult mänguga toime, isegi alguses ju juhtis, kui ma õigesti mäletan, 2-0, äkki 3-2 oli ees, esimene sett. Peale mida tegelikult vastane natukene nagu, võib-olla vastane alahindas äkki Laurat, vaatas, et tuleb noor ilma rankinguta, peale mida vastane natuke nagu pani käigu juurde ja tegelikult sealt edasi vastane pigem kontrollis mängu. Aga noh, Laura kuidagi häbisse kindlasti ei jäänud selle mänguga, et korralik mäng, tulemus ka iseenesest ju 6-4, 6-4 näitab, et mäng oli. Ja ma arvan, et sai väga hea kogemuse sai Laura. On talle kasuks tulnud seal Kutu Greatis harjutamine? Jah, kui me nüüd võrdlen teda eelmise aastaga, siis Laura on kindlasti jälle sammu edasi teinud. Väga tublilt mängib, jah. Laural on tegelikult ju praegu selline suhteliselt, kuidas öelda, paha ranking, et peaaegu saaks juba noorte Grand Slamile, aga ta on seal kuskil ukse peal täpselt vist. Yeah. Et Prantsusmaa vist on selline.
ta ikkagi vist napilt on väljas kogu aeg Napilt praegu, on väljas, napilt on väljas jah, et see on jah kõige siuke kehvem koht alati seal 120, 130 kuskil vist. Pusib ta selle nimel, on see? Jaa, ta nüüd otse ju praegu sõitis otse Bulgaariasse võistlema kohe, mängis Fed Cupi ära kohe laupäeval oli mäng, pühapäeva hommikul sõitis Bulgaariasse kohe võistlema, et äkki õnnestub, eelmine aasta tal peale Fed Cupi ju kohe õnnestus turniir võita tegelikult, oma elu esimene 3. kategooria turniir. Et vaatame, kuidas tal läheb see nädal. Hoian pöialt. Jelena matš selles vastasseisus jäi kahjuks poolikuks, et 4-1 seisult vastane andis loobumise võidu, mis seal juhtus? Austus ei teagi, mis seal juhtus, et selles mõttes oli see natuke naljakas, oli see Bosnia otsus seal panna, see nende esinumber mängima, sest see Berberovitšit ei olnud kohalgi, vähemalt mina ei näinud teda mängimas, ta kindlasti ei olnud. Oli see Herstelas siis, kes mängis 535. Jaa. Et korralik mängija tegelikult, aga no seal juba eelmine mäng oli tal mingi jalavigastus, et ma imest, miks nad ei pannud nagu nooremat kedagi mängima, et oleks saanud mängu vähemalt, matši midagi ei lugenud, on ju. Juba peale esimest game'i seal juba, no eks ta ilmselt, kuna me teadsime, et ta vigastatud on ju, siis oli ka taktika väga lihtne, et tuli ta jooksma panna väljaku peale, et ma ei tea, kas siis võib-olla ka sai sellest ruttu aru, et ega kui seal ükskõik, kes Leena vastu mängib, aga seal jooksma peab kõvasti tegelikult, et Leena ju toob neid palju ära ja lööb palju tagasi, et juba seal peale esimest game'i hakkas vastane nägusid tegema, et tal jalg valutab ja ei saa ja et seal nagu naljakas otsus oli, et ta üldse mängima pandi tegelikult. Ja paarismängus kord Jelena ja Ingrid, kuidas nende keemia oma vahel? Ma ütlen tulemuse ka 6-2, 6-3 ja me võitsime siis Bosnia vastu matši 2-1. Aga kuidas Jelena ja Ingridi keemia oma vahel? Seal tegelikult keemia oli väga positiivne, väljaku peal kõik oli väga hästi. Tegelikult oli ka suhteliselt ruttu oli aru saada, et me selle mängu peaks vähemalt võitma, et seal nende siis 3. või mis iganes, mitmes number seal neil see oli. Radakovitš ja Wagner. Wagner, jah, et see Wagner oli nagu ikkagi kummalgi edeläpede kohta ei ole. Et kumb neist nüüd kumb oli, aga üks nendest oli igatahes kindlasti nõrgem, on ju, et seal oli nagu ka suhteliselt ruttu aru saada, et tema peale tuleb mängida ja et ei tohiks seda mängu kaotada. Et oli suhteliselt pingevaba mäng, algus pidi tegelikult Laura seal mängima üldse Ingridiga, aga kuna Leena mäng jäi niimoodi poolikuks ja Laura sai korraliku mängu, siis vahetasime Leena seal Laura vastu ära. Mis nüüd edasi? Millal loositakse järgmised vastased ja kas alles järgmine aasta? Alles järgmine aasta, jah, et siin täpselt samal ajal järgmine aasta, aprilli alguses, et veebruaris saab teada, kes meil seal need vastased on, et aga üldine turniiri korraldus sellel SEB areenal, oli seal publikut ka, Leedu matšidel oli suurem huvi eeldatavasti? See oli tegelikult minu jaoks nagu suhteliselt üllatus, et publikut oli väga vähe. Arusaadav, et teiste võistkondade mängul ei ole, aga isegi Leedu mängudel oli ikkagi publikut üli vähe, et no ma ei tea, kas 100 inimest äkki oli, mis oli minu jaoks nagu negatiivne üllatus pigem, ütleks, et neil on väga ilus staadion ehitatud, täiesti uus, ma ei tea, aasta või 2 vana, 1500 istekohaga, kiht, peaväljak. See ei ole tenniseareen, et see on tennisareen. Ongi tennisareen. Ainult tennisareen, 1500 istekohaga kinnine. Ja leedukad on ju päris tublid tegelikult ju praegu. Ja isegi et võib-olla, et seal nädala sees olid mängud, hakkasid kell 12 päeval, et inimesed on tööl, aga siis laupäeval, kui oli nii-öelda nende viimane see Horvaatiaga mäng, see enam midagi ei määranud, oli teada, et nad on esimene ja teine juba mõlemad, aga isegi sinna, ma ei tea, kas 100 inimest oli äkki kokku, et üllatavalt vähe ja samas ma tean, et kui nendel näiteks Davis Cup mängib, siis on neil tribüünid täis täiesti, et ei tea, mis põhjusel see nii on, et ilmselt ikkagi, kui suurt staari ei ole, et nende see meeste esinumber, aidake mul seda Berankis, et see on ikkagi siis seal Leedus nii-öelda suur staar, et teda tullakse vaatama. Ja praegu on juba Baltikumi esileket vist Mark isegi. Mark on vist juba kõrgemal kui Berankis. Võib-olla tõesti, aga jah, Berankis on nagu suur staar, on ju, et Leedu seal see tüdrukut või naiskonna esinumber on seal kuskil 200-250 vahel, on ju, seal on ta ranking sellel Mikul Skütel käinud, et tema järelikult ei ole nii-öelda siis
leedukate jaoks nii tuntud nimi, keda vaatama tulla, jah. Kuule, räägi korra, Märten, sellest, mis aastal sa kapteniks said? Minu teada me just tüdrukutega alustasime, oli see 9. või 8. aasta praegu. Ma vaatan siin oma tabelist 2016. Ja, 8. Kui sa nüüd sellele ajale tagasi vaatad, see on juba 8 aastat, eks ju, et kas sa, mis on sellised nagu hetked, mis on nagu kõige rohkem külmavärinaid tekitavad, kus sa mäletad, et oli nagu väga-väga äge emotsioon või mis matšid sul meelde tulevad? Mu esimene aasta tuleb kindlasti meelde. Siis kui esimest korda läksid? Kui esimest korda, aga mitte sellepärast, et mina esimest korda läksin, vaid ma mäletan seda, et me olime Iisraelis, Eilatis ja me olime kindlad outsiderid, et me oleks pidanud grupist välja kukkuma. Ja me mängisime väljakukkumismängu Türgi vastu. Ja paaris mängus oli Mailen Nuudi ja Anett Kontaveit. Anetti ranking oli umbes 100, umbes kuskil. Ja Mailenil äkki ta oli juunior isegi sel hetkel, tal mingit rankingut ei olnud. Ja vastased olid 2 Türgi mängijad, kes olid mõlemad 100 ja 150 vahel naiste VTA tabelis. Nii et just kui mitte mingit võimalust ei oleks tohtinud olla ja me võitsime selle mängu 2 setis, ma mäletan. Et see oli nagu selline, mis on eredalt meelde jäänud, et lihtsalt siuke suur üllatus. Ja siis on veel hästi on meeles esimene aasta, kui me siin Eestis korraldasime, kui me ju tegelikult tegime selles mõttes väga-väga hea turniiri ja suure üllatuse. See, kus britid käisid või? Ma mäletan, meil oli Serbia vastu matšpall paaris mängus. Anett oma kõik mängud võitis. Bulgaaria, Iisrael, Serbia, Austria või? Just, jah, et me Serbia vastu oli matšpall, kahjuks kaotasime, võitsime Iisraeli, võitsime Bulgaariat ja lõpus oli siis Austria, kui mängist mäletame. Et me vist kõiki teisi võistkondi võitsime, et selles mõttes nagu jällegi võistkonnaga, mis paberi peal oli pigem, kas kukume välja või ei kuku, oleks peaaegu pääsenud nagu play-offi, et või alagrupi võitnud, et see oli nagu, see on ka väga eredalt meelde jäänud. No vastaste poolest olid ju 2 järgmist aastat päris kihvtid. Meil käisid siin Konta ja Watson ja 2019, minul ikkagi viimasest ajast on meeles ikkagi Kontaveit ja Svitolina matš. Ja just nii kui sa hakkasid, et see on siis, ütleme, kui me nüüd võtame ühe mängu kui sellise, on ju. Et need olid võib-olla aastad, mis on meelde jäänud. Kui me ühe mängu kui sellise võtame, siis seda ei anna. Ma arvan, see on äkki, võiks võrrelda seda matši võib-olla Kanepi Kontaveidi matšiga, see on VTA turniiri poolfinaalis. Ja täismaja, fantastiline atmosfäär. 2000 inimesed jäid veel ukse taha, et see kisa ja möll, mis seal hallis oli, see oli ikka meeletu. Aga ma olen ka vahest aru saanud, et vähemalt minu puhul selliste mängudega... Seal oli ju see, et mingi hunnik inimesi jäi veel ukse taha. Just. Et oligi, palju teid veel ukse taha, mingi paarsed inimesed ukse taha. Aga ma olen aru saanud, et selliste konkreetsete nagu, mul võib see mäng kui siuke meelde jääda, aga siuke mingid situatsioonid eriti nagu meelde ei jää, et ilmselt see niuke ärevus või ma ei tea, kas keskendumine või ärevus või see on nii suur, et mingit momenti mul 0 täiesti meeles, mitte midagi meeles ei ole. Ja kas Hendri Trell ütles ka, kui ta nüüd 9 punni viskas, et kui mäng läbi sai, ta ei mäleta mängust mitte midagi. Aga Märten, see amet, esiteks me teame, tennis on individuaalspordiala, üldse nagu tiimiga teha. Paljud muidugi räägivad, see on tohutult äge, kui sa saad tennises ka midagi võistkonnaga teha ja oma riiki esindada aga me teame, et tennisistid on ikkagi, kõik on individuaalspordiala ja individualistid ja veel naiste tennis, et ega see ei ole nagu lihtne amet. Et seal tuleb igasuguseid huvitavaid olukordi ette. Muidugi ma praegu võib-olla tuletan meelde, me mäletame ju seda, see on kindlasti, sa oled ise sellele tagasi vaadanud, kindlasti ma ei tea, mis emotsioonid sind sul tekitavad, et see võib-olla see aeg ka mööda läinud, kui Kaia ja Anett oleks saanud koos mängida ja igast asju on olnud, et mis sulle selle koha pealt nagu kõige raskemad väljakutsed on olnud? Kõige raskem alati on ikkagi selle võistkonna kokkuajamine tegelikult, et ajamine ei ole õige sõna, aga võistkonna kokkusaamine, et see ei ole et teeme ühistreeninguid või oleme kõik nädal aega kuskil laagris koos või et kõik tulevad oma individuaalturniiridelt ja lendavad kust ei tea, kust, eks ju. Kes kust kohale selleks 9 nädalaks mängivad selle ära ja siis lähevad jälle laiali, aga samas jälle me tegelikult võtsime selle teema käsile seekord võistkonnaga õhtusöögi ajal ja kõik olid 100% nõus, et see on selline, kui sa oled oma selles nii-öelda tennisemulli sees või selles individuaalmulli sees, siis sel hetkel see tundub, et
pagan jälle sinna võistkonnas ja jälle veel üks turniir, kuhu lisakohustus on ja punkte ei saa. Raha ei saa. Ja, aga lõpuks, kui nad tegelikult kohal on, et siis pigem on need nagu ikkagi positiivsed emotsioonid alati seal, sest samas on nad mingis mõttes ka nagu pingevabad mängud nende jaoks. Eriti, seekord oli nüüd muidugi eriti, et kus esimene mäng meil praktiliselt otsustas ära, et siit edasi nagu me välja ei kuku, edasi ei saa, siis oli nagu väga mõnus seal koos olla. Ainult mängi, ja ela teistele kaasa. Ja. Et jah, me täitsa arutasime seda, et see on jah, natuke selline mängija jaoks on ta, alguses on raske, aga samas, kui nad kohal on, siis nad tegelikult pigem nagu ütlevad, et tegelikult head tulin alati. Ja. Oled sa mõelnud nendele 7 aastale tagasi mõeldes, et oleks saanud Aneti ja Kaia kõikid nendel aastatel, kus me praegult oleks? Kas me ikka olen mõelnud, aga jah. See on nii paha. See on nii paha, aga kus me oleks ega ei tea, et raske arutada seda teemat. Meil oleks kindlasti olnud võimalus maailmaliigasse jõuda, kas me oleks jõudnud, ei tea. Et ega kõige raskem on alati alagrupi võita, et olgu see siis esimene või isegi teine grupp. Et teine grupp võib-olla, kui oleks Anett ja Kaia mõlemad olid seal top 50 sellepärast, et nad mõlemad olid top 50, Anett oli seal üks või teine oli ka top 20 mingi hetk, kui nad seal mängisid, aga 2 top 50 mängijat, loomulikult sa oled favoriit. Aga siis jälle loosiga kuskil ei vea, on ja. Et näiteks nagu siin üks aasta me saime poolfinaali, oli see Ukrainaga mäng, kui Anett võitis, mis ta nimi oli nüüd seda, Svitolinat. Siis Ukrainal ju vastased pärast paarismängus olid ju super 2 paarismängijat, on ju, et isegi seal Aneti ja Kaiaga paari mängida nende vastu, kindlasti oleks ukrainlased favoriidid olnud. Et kus me oleks, võimatu ennustada, kus me oleks olnud. Aga kui nad, ma usun, et korra oleks äkki seal play-offis ära käinud ikka, jah. Viimaste uudiste valguses, eelmine nädal anti teada, et Anetist tuleb raamat. Oled sina oma intervjuud juba andnud? Ei ole. Ei, mina sain ka seda alles nüüd teada, ei tea asjast midagi. Sa oled Billie Jean King Cupi koondise peatreener. Mis ametid sul Eesti tennises veel on? Tenniseliidu poolt rohkem ei olegi, aga Tallink tennisekeskuse tegevjuht olen ja siis meil on seal oma tennisekool, mida siis aitan ka juhtida. On sul oma õpilasi ka praegu? Mul on 2 õpilast ainult, et ma gruppidega ei tegele, selle jaoks mul ei jätku lihtsalt aega keskuse juhtimise kõrvalt. Aga mul on 2 õpilast, üks on Deniss Majorov, kes just noorteklassist välja läks, kellega meil on juba paar aastat päris hea klapp läbisaamine olnud. Eelmine aasta tuli 3-kordseks Eesti meistriks tegelikult poistes, kui ta oma noorteklassi lõpetas ja nüüd läheb Ameerikasse ülikooli augustis. Ja Noora Adamsoniga, kes on siis 13-aastane, oleme alates septembrist teinud koostööd. Sa oled ikkagi päris mitu head aastat ka selles suures karussellist tiirutanud, et sinna süda tagasi ei kutsu? Jah, see on selline, kuidas selle koht, mis see õige oleks siis, et võib-olla love-hate relationship on sellega, et see on ilmselt iga noore treeneri unistus sinna tuurile pääseda. Vähesed sinna pääsevad, veel vähesemad võib-olla jäävad sinna püsima. Ma pigem ütleks, et ma niimoodi nagu kunagi sai Kaia ja Netiga reisitud, ma hetkel ei kujuta küll ette, et ma seda praegu teeksin. Et see tundub kihvt elu ja ta ongi luksuslik elu ja elad heades hotellides ja kui oled top 50 mängija treener, lendad business klassis lennukites üle ookeani ja see tundub lahe, aga kui sa pead iga nädal lendama, siis see enam järsku nii lahe ei ole. Siis ei ole enam vahet, mis klassis. Siis ei ole vahet ja kui sa iga nädal elad lukshotellis, siis see enam üks hetk ei tundu luks, et siis sa ainult paned tähele seda, et sa oled ainult kohvri otsas elad, et siis tahaks kas või ükskõik kuhu oma siia Mustamäe korterisse tagasi tulla, et see tundub palju luksimisel hetkel. Aga su nimi kuskil listides ei ringle, et sa ennast üles pole andnud?
Mul on nüüd küll vähem, aga peale seda, kui kunagi lõpetatud tehti mulle pakkumisi küll, aga olen kõik on su võid sa mõned nimed öelda, keda sulle pakuti ka või? Piisab riikidest. Türgi, Venemaa, enne sõda. Türgi ja Venemaa, Leedu isegi on pakutud. Aga kõik on olnud niimoodi, et ma peaks sinna elama minema, nii et need selles mõttes oli veel keerulisemad nagu juhtumid, et Kasahstan tuli meelde veel, jah. Aleksandr Bubliki treeneriks. jah. Elu unistus iga treener. Mul ei ole ühtegi nime praegu meeles, sest need olid kõik noormängijad. Räägime päevakajalisest tennisest ka või? Meil on ikkagi Monte Carlo Masters päris tähtis turniir selja taga ja käimas on Barcelona Open ja ega naisedki on siin ju madistanud ja meie mängijad samuti. Alustame võib-olla siis Monte Carlost, mida Rihol oli au vist esimestes faasides vähemalt kommenteerida. No kõige esimene emotsioon, mis mul selle Monte Carloga seostub, on see, et ühtepidi kurb, aga teistpidi mul on hea meel, et need joonekohtunikud lõpuks ära lähevad väljaku pealt, sest midagi ei ole öelda. Selline situatsioon, mis oli Tsitsipas Sinneri matšis, no sellist asja ma pole kunagi tennises näinud aga räägi kuulajale. Ja ma loodan, et seda ka kunagi enam ei teki, sest tegelikult põhimõtteliselt oli otsustavas setis 2 murde moment Sinneril käes ja no konkreetne mitte sentimeeter, 5 sentimeetrit, vaid 20 sentimeetrit tiiva väljaku peal joonekohtunik eksib ja sealt hakkas kõik see oli masendav. See on masendav, kuivõrd palju. Me oleme muidugi nii palju Toomas Leiusega siin kommenteerinud tennist ja näeme ikka ja ikka, kuidas joonekohtunikud võivad väga tähtsad mängud ära otsustada. See on valus, no ja see oli nagu eriti valus kogemus minu arust, et aga nüüd järgmisel aastal Monte Carlos ka ei ole enam joonekohtunik. Et mõnes mõttes on see nagu tore, et see traditsiooniline see joonekohtuniku amet, aga teistpidi, kui sa võtad mängu seisukohalt ja mängijate seisukohalt, siis see on tegelikult Minu mõtted endal on sellega nagu läinud niimoodi, et ei ole mõtet minu arvates võidelda nii-öelda asjaga, millega võidelda ei saa. Et nii nagu jalgpallis selle varri vastu kõvasti võideldi, aga tegelikult nüüd on ju see ennast tõestanud nagu minu arvates vähemalt õiglaselt, et sport on lihtsalt läinud nii kiireks. Eks, alustame siis jalgpallist, on ju, et need suluseisud on läinud nii täpselt antakse neid sööta. Inimsilm lihtsalt, ei ole võimalik, et kohtunik seda näeb. Ja sama tennises, et need pallid lendavad lihtsalt nii kiiresti, vindid pallidel on läinud nii suureks, et pall, mis tundub, et veel pool meetrit enne joont, et ta lendab, ma ei tea, meeter out'i, kukub järsku otsa alla, on ju, sinna joone ette või joone peale. Lihtsalt inimsilm üks asi mitte ei suuda fikseerida, vaid ka aju ei suuda vastu võtta, et pall võiks niimoodi õhus käituda, kui sa ei ole nagu ma ei tea, tipptennist ise mänginud, et oled lihtsalt seal joonekohtunik 3 korda aastas. Pluss veel sinna lisandub see situatsioon, et sul mängija jääb ette ka veel. Pluss mängija jääb ette. Jah, näiteks, et sa pead lihtsalt arvama. Ehk et minu arvates nagu traditsioon väga tore, olen nõus, olin ka varem ise sellel arvamusel, aga nüüd just selle Monte Carlo Mastersiga seoses ma avastasin ennast sellest mõttes, et miks peab tennis nagu võitlema asjaga, millega ei saa, see on vältimatu lõpuks, ja järjest kiiremaks ju tennis läheb, fakt on see, et järjest kiiremaks läheb. Ma olen sinuga 100% nõus ja ma ütleks, et tegelikult mäng läheb palju ausamaks. Palju ausamaks, palju loogilisemaks ja see teeb ainult head jällegi. Just. Aga finaalist ka midagi, et Tsitsipas Ruud 6-1, 6-4, Ruud tuli päris hea võidu pealt, sai esimest korda maailma esireketist jagu Novak Djokovicist, kas võitis siis õige mees? See on jälle, kuidas öelda, tennis on selline mäng, kus kõik asjad tulevad väljaku peal välja. Et kõik see, mida inimene kogeb oma elus, kõik see, mis taga juhtub, tuleb tenniseväljakul välja. Me teame, mis Tsitsipasega on juhtunud viimase aasta jooksul. Ta ei ole põhimõtteliselt aasta jooksul top 10 mängijaid, ma ei tea, kas üldse kedagi võitis aasta jooksul. Vigastused, asjad, ta on nagu nii auku kukkunud, kui üldse sai kukkuda põhimõtteliselt. Top 10 kukkus välja, siis hakkasid tal jamad, olid tal ju treener läks tal ära, siis hakkas need ema, isa seal, käisid üks istus ees, teine taga, vahepeal istusid kõrvuti kahekesi seal oli kogu aeg näha, et mingi õudne jama kogu aeg. Mis ta praegu istub? Praegu istub ka ema isa, aga ühesõnaga näha oli, et seal on nagu nii palju häirivaid faktorid, et seal ei saa head tulemust tulla ja ei tulnudki. Ja nüüd, kui ta selle Monte Carlo turniiri võitis, siis mis ta sinna kaamera peale kirjutasid, et nii-öelda usk ületab hirmud. Võt täpselt, et sa oled selles augus ära käinud ja nüüd sa said sealt nagu minema. Ehe näide, kuidas, et keegi ei uskunud tegelikult seda, aga
Selles mõttes jällegi tore. Finaalis mulle vähemalt tundus, võib-olla see oli ka sellepärast, et ma olin Ruudi poolt iseenesest, aga mulle vähemalt tundus, et Ruud minu teada vähemalt ei ole võitnud ühtegi Mastersi turniiri. Ja mulle 250 turniiri on võitud. Pole isegi 500 pole ei ole isegi 500. Ja, just, õigus, on küll niuke fakt. Ja 3 Grand Slami finaali. Ja mulle vähemalt tundus, et ta narveerib. Et niukseid vigu tegi, mida ta eelmistes mängudes ei teinud, et ühes küljest minul isiklikult oli kahju, nagu ma ütlesin, ma olin Ruudi poolt, aga teisest küljest jälle näitab, et näete mees, kes on olnud 3 Grand Slami finaalis, et on ka inimene, et isegi nii öelda, imelikult kõlab, et Masters finaal, väike turniir on ju, aga võrreldes Grand Slamiga on ikkagi väiksem on ju. Et ikkagi, kuidas närvid tulevad, võivad ükskõik millal ja ükskõik mis tasemel nagu mängu tulla ja võib-olla ka hea õpetus selles mõttes nagu meie noortele, et mida ma tihti kuulen, et ma narveerisin. Narveerimine on normaalne asi. Lihtsalt küsimus on, kuidas sa sellega toime tuled ja kas sa aktsepteerid seda või aktsepteeri, on ju. Et see, ma arvan, oli hea vaatamine, oleks ka tagantjärgi noortele see mäng. No selle nädala juurde tulles siis ikka üks mees teeb neid maailma meedia pealkirju. Ma nägin ühte Twitteri säutsu, oli päris naljakas, üks tenniseekspert siis kirjutas, et nii palju haipi ühe 37-aastase maailma 644. reketi kohta? Ei, võib veel juurde panna seda haipi, sest see mees on seda absoluutselt väärt. Ja nii kaua, kui ta mängib ja nii kaua, kui ta üritab, tuleb seda haipi ainult juurde. Mina arvan isiklikult, et absoluutselt ta väärib seda nagu 110%. Ei, no ja ükskõik kes, tuleks praegu Federer mängima ühte turniiri, oleks seda haipi sama palju või rohkem, paneme sinna kõrvale Tiger Woodsi, ma ei tea, mis tema golfi ranking praegu on, aga ilmselt mitte väga hea, samamoodi on haipi ükskõik kui palju. Pagan, ma ei tea, tuleks mingi vana kuulus, ma ei tea, tuleks Toomas Leius praegu mängima Eesti turniiri, oleks samamoodi haipi, et nad on selle välja teeninud, on ju. Eks, et see on nagu normaalne ja pange ainult juurde. Ma kunagi oma peaga mõtlesin, et kui Federer lõpetas, et Nadal ka mingit lõpetavad, huvitav, mis see rahanumber oleks, kui ATP-le lauale panna, et kuule, me mängime 5 paari koos. Mida see nagu tähendab nagu rahalises mõttes? Kui palju on jälgijaid, kui palju on publikut, see oleks, ma arvan, see on nagu meeletu, seda nagu väga raske numbritesse panna üldse. Aga mängis siis Flavio Cobolliga ja Flavio edetabeli koht 62 ja võitis 2 setis 6-2, 6-3 kiirelt duši alla ja täna Alex de Minaur juba mõne tunni pärast. See oli niivõrd kihvt on näha, kui ATP 500 turniir, esimene ring, nii täis maja kui üldse triiki, kui üldse saab olla, täielik Grand Slami finaali atmosfäär oli. Et see oli nagu fantastiline, et sa sellist tunnet saad esimeses ringis ja minu arust me teame, et Nadal oskab mängida, ma lihtsalt hoidsin hinge kinni, et ta terveks jääks ja tundub, et seal mingit, mitte ühtegi märki polnud sellest, et tal kuskilt midagi nagu häda teeb, et see oli... Ta andis vist teada, et nüüd on kindlasti viimane aasta, eks? Minu arust kuskil ütles ta seda. Ta ütles, et see on tõenäoliselt viimane aasta. Muuseas, ma siin, võib-olla natuke läksin liial, Toomas Leius enam kindlasti ühtegi turniiri ei mängi, aga et asendame nimega Jürgen Sopp, aga mul tuli Toomas Leiusega seoses üks huvitav seik meelde, ütleme Federation Cupilt siiski, Billie Jean, kui ta meiega kohtus, loomulikult me olime kõik natuke kohmetunud, ikkagi nii suur legend, istub meil vastas, ootad, et tema midagi hakkab ütlema. Siis tema esimene küsimus oli, et tutvustasime ennast ja niimoodi siis, et mis te siis mulle räägite? Keegi midagi ei osanud öelda, siis ma siis küsin ise, Toomas Leius on ikka elus või? Me vastasime, et on elus. Tervitage teda minu poolt. Nii et Toomas, tervitused sulle Billie Jeani poolt. Kui Toomas järgmine kord kutsume saatesse, siis anname ka siit poolt edasi, aga ilmselt te kohtute varem. Jah, või me lähme Toomasega homme kommenteerime Barcelona turniiri, aga see tegelikult, mis Märten rääkis, see tegelikult näitab, missugune legend Toomas on olnud. Nii et tervitage Toomast minu poolt ja Billie Jeani poolt. Kindlasti. Ja naised siis mängisid ju Billie Jean, nii et naiste turniirid lähevad nüüd edasi sel nädalal ja juba on käimas Stuttgart Open, aga Eesti noortest rääkides ka natukene, et Markus Mölder tegi ju eluturniiri Antaalias, jõutis esimest korda ITF turniiril poolfinaali. Ja üldse esimesed võidud profi karjääril sellel turniiril, kvalifikatsioonist tuli läbi ju. Kvali oli ka, jah.
et ta ei olegi ühelgi turniiril varasemalt ühtegi võitu saanud. Kvalis 3 võitu ja põhiturniiril ka 3 võitu. Fantastiline. Aplaus. Super. Ega keegi pole Jürgeniga või Markusega rääkinud, et kuidas nad tunnevad ennast? Nad olid ju meil siin just saates mõned nädalad tagasi või 6 aega tagasi või palju. Andsime head energiat. Mina ei ole rääkinud, nii et minul jäi see täpselt Fed Cupi ajal. Ja no ma isiklikult väga-väga huviga ootan ka meie Davis Cupi matše, sellepärast et meil on väga äge pink. Meil ei olegi nii pikka pinki olnud, ausalt öeldes ma julgeks öelda, et meil on küll olnud hea esireket, aga et meil oleks ka praegu tegelikult vaatad, selle aasta jooksu seda tabelis ei ole mitte Lajal esimene, vaid on Klinka hoopis esimene. Oliver ja Markus fantastilist tööd teevad. Kristjan on nüüd tagasi, et meil on nagu päris hea pikk pink on. Saadame tervisi Koreasse ka. Mark Lajal on siis pääsenud Challenger 75 Gwangju linnas teise ringi. 6-1 võit oli ühele kohaliku mehe Lii üle. Aga Klinka ju mängis ka, kus Klinka meil mängis? Jah, Klinka oli ka Challengeril. Ja Klinka kaotas kahjuks teise matši Artur Freile, Briti mängijale 5-7, 5-7 ja esimese sai siis teises ringis Loobuka ühelt prantslaselt ja tema on siis Challengeril ja see ei ole Challenger, see on Mehhikos. 25. Oota, aga Leon. Mehhikos on ikkagi. Siin on juba Mehhikos või? Mehhikos on ta, jah. Jaa. Lihtsalt kiirelt, sest 5000-ne, jah. Acapulco, jah. No jõudu ka sinna, ma arvan, et ega on veel vist kauem seal Mehhikos, et ega sinna 1-2 turniiri pärast ei mindagi. Ma siit oma äpist kiirelt vaatan, et see on tal vähemalt 4. turniir Mehhikos juba, järjest. Aga tahame veel midagi markeerida või tõmbame otsad kokku? No ma ei tea, võib-olla Märten tahab midagi veel öelda saate lõpuks. Kas sa jätkad kaptenina, millal see otsustatakse? See otsustatakse iga aasta peale ma ei suuda seda Billie Jean peale Fed Cupi, no ei tule see suust välja. Kas see on treenerite koguga seotud ka või see on juhatusega? Juhatus, see on juhatus. Seda otsustab ainult juhatus. Et juhatus iga aasta käib selle teema üle, käib Davis Cupi, Fed Cupi tulemused üle ja tehakse otsus, kas ma jätkan või jätkaks, nende otsustada. No, meie igal juhul soovime sulle kõige paremat ja loodame, et ikkagi huvitavad väljakutsed tennises sind ees ootavad. Tänud, jaa. Võib-olla veel lõpetuseks lihtsalt siin me ei taha promoda küll enda mängijat, aga praegu toimub Portugalis toimub U14 vanuse A-kategooria turniir, mis on siis nii nagu on ITF-i U18 on A-kategooria turniirid on kõige tugevamad, on U14 samamoodi, neid A-kategooria turniir on aastas ainult, ma nüüd peast arvan, äkki 5 või 6 ja Noora Olivia Adams on praegu eile võitis esimese ringi ja täna mängib siis teist ringi, nii et soovime edu talle sinna. On sinul usku Eesti noortesse? Siin on avaldatud arvamust, et ei tea, mis sellest Eesti tennisest nüüd saab, kui siis 2 suurt teist ära lähevad. Ja. No vot, tead, selle kohta mina olen ikkagi alati öelnud, et mina olen see positiivne, näen nagu asja positiivselt, et kunagi, kui mina tennist mängima hakkasin, ma nüüd räägin väikse ringiga, siis oli, et kunagi oli Leius, aga see oli nii ammu, et need ajad ja siis oli Andres Võsand ja see oli ka Vene aeg ikkagi ja need tulemused on ikka võimatu järgi teha. Siis järsku tuli Kaia Kanepi, kui on mul nüüd kronoloogia enam-vähem õige vist, eks? Vabandust, veel oli Maret Ani, Maret Ani. Maret Ani 100 hulgas, 60 maailmas, 62-3 midagi, eks. Siis Kaia Kanepi, koos Maretiga. Ja siis juba räägid, et kui nemad lõpetavad, siis ei tule enam mitte midagi, ei tühjus, Nüüd tuli Anett Kontaveit, ja nüüd räägitakse täpselt samat juttu, et kui need ikka nüüd siit eest ära lähevad, siis meil mitte midagi enam ei tule. Siiamaani on ajalugu nagu teistmoodi näidanud, et on alati midagi tulnud. Ma ei näe põhjust. Loomulikult, maailma teist numbrit on kogu Eesti tennise ajaloo jooksul meil ainult 1 olnud, ainult Anett Kontaveit. Tõenäosus, et tuleb maailma teine number või esinumber on suhteliselt väike, aga et maailma 100 mängijat võiks tulla veel juurde, ma olen jumala kindel, et tuleb. Millal?
eks me saame näha ja ma olin mitte ma ei räägi, et 100 aasta, ma räägin ikka, ma olen jumala kindel, et järgmise 10 aasta jooksul meil tuleb kindlasti üks top 100 mängija uuesti, olgu ta mees või naine, aga mina usun vähemalt, et tuleb. Jaa, ei. No väga hea, selle uskumusega ongi hea joon alla tõmmata. Just. Aitäh, Märten, tulemast. Aitäh kuulajatele ja järgmise korrani. Aitäh teile.